Alors, ça s'appelle Oratorio pour un tango. Parole tatouée sur le tympan, une image s'impose. Elle va, revient, je la suis, elle me fuit. Hantée, les mots me condamnent à tant de silence pour les entendre enfin en flot, paupières baissées, s'échapper. Vos mots s'imposent à moi en maître. Je les invite, ils me quittent. Je les cherche, ils m'échappent. Je m'effraie, ils s'imposent. Ils dansent dans mes tripes, volent mon sommeil, m'étreignent au réveil. Sur la musique de leur son, impuissante, j'assiste à la naissance de leur sens. Ou dans un jeu, mes mots s'amusent à me rire aux éclats. N'importe où, ici, comme ça. Claquement de mots d'émoi, ils rôdent autour de moi. Je les rogne de la pointe de mon stylo. Comme un costume, je change de plume. Choisis savamment la couleur, fonction des thèmes de mon humeur. Qui me rassure où mes moustiques gros feutreront, vif stylobine? Mais si le doute s'empare de moi, je saisirai le crayon de bois. Mais que les gras, j'aime que ça glisse, que ce soit bien doux sous mes doigts. En brouillon, je gribouille, les feuilles s'empilent, je me déshabille, tour à tour, orgueilleuse et humble, je cherche, je taille, je raye, te coupe, me colle. Dans cette lutte tête à tête, je cambre mes chines, mettre la main sur un sens, lui frotter son contraire. Malgré l'opposition de leur définition, leur sensibilité s'accorde pour interpréter ensemble un nouveau chant de notes. Petit à petit se dessine sous mes yeux incrédules une partition de soupirs, de virgules. Le cercle de mes pas, de ses pieds, dessine l'espace de ma liberté pour oser, explorer autant de petits bouts de moi. Tu esquisses et j'accepte. Vierge ou folle, je joue des rôles chaque fois que tu me frôles. Amoureuse des lettres, je les chevauche, les enchevêtre. Quelque peu cavalière, c'est toi qui me guides vers cette jouissance d'actes intenses, sans conséquence. Ici, maintenant, pleinement, l'instant présent, ni passé ni passif, après, avant, rien. Ici, rien n'est normal. Abraço. Jamais nous ne nous embrasserons, c'est que des mots, pas pour de vrai. Ne plus tourner autour de trahir ou tuer, écrire tout ce qu'on taisait, mentir, saigner, aimer, les prendre à bras le texte, leur offrir ma bouche pour sortir de mon corps. Alors commence la quête. Féline, je sors le soir à la recherche de mon public miroir. Je cherche dans vos yeux cet accord silencieux qui me permet de m'interpréter au mieux. Dans l'obscurité, je m'engage vers la brillance d'un regard, incitation à libérer mes ardeurs. Mon souffle court vers toi au loin pour que tu respires la pulsation de mes phrases qui deviennent frénésie, mais tu restes sourd à mes cris, je pleure, tu ris. Avant que la solitude ne me terrasse, je me connecte à ceux qui m'écoutent de leurs yeux. Tel Attila, je foule l'auditoire de mes peurs intérieures, celles qui me font mal depuis longtemps, ma langue les cingle sur les dents. Virtuosité de la fluidité, ne pas buter ou bafouiller et briser la magie, mais casser le rythme sans couper court, saccader, adoucir, biseauter, bifurquer, accepter l'espace, mes tremblements de voix, c'est eux qui vous parlent le mieux de moi. Je m'introduis par votre oreille, j'impose et dépose mes mots au creux de vos cerveaux. Je savoure vos silences suspendus à mes lèvres. Votre attention est le ciment de ma raison. Depuis que je vous connais, ma vie a pris un sens dont j'ignorais même l'existence. Pourtant, il faut bien que le mot se tarisse. Pourtant, il faut bien rengainer ce désir ardent d'être l'objet unique de tous vos élans. Fusion à l'abandon, faire le deuil de cet autre moi-même révélé par notre feinte humaine. Chuter dans cette pénombre qui me rend anonyme. Vidé, exsangue, je chaloupe, puis je tangue.